Aphrangsi pherangke atum aphan chorolo, nangtum aphan press meet kehang ateng pen nangtum kevang thek apot. Nelitum pini APHLC Youth Wing Central Committee hoi pen nelitum Karbi Anglong arat aphan eson sonni alam, akenangsot alam kapachiniji aphansi nangtum aphan nangchopha ponlo. Atheke lahelo, Karbi Anglong arjuding klui pen Karbi arat atum akemang, mate Inglong akhei atum akemang lake Article 244A, mate Autonomous State. Laso amen pensi penang an Karbi akhei aphan nangchongthuilo. Itum thekdam longlo, Karbi Anglong ASDC tame charilo, Congress ta charilo, CPIML ta charilo, lason ason non BJP tame charilo. Abangphutin latum kechepahai ta, sorkar kangni long ta Autonomous State amen penlo. Sitame pini arni anta labangso Autonomous State itum aphan evanpi thekthedetlo, la itum ke theklongdaklo. Lasi Karbi atum non anta Autonomous State abangke aning aklong alongsi chibikoklo, lapen Autonomous State kelongvek nangji pusi abangphutin a-Karbi, abangphutin Inglong aso atum ta lake non anta tengne dolang. Lapen Autonomous State komatsi kevanji ma pu aphansi pini arni Karbi Anglong arat ke inghongprong. Lapuson un ahut itum JI Kathar akehai nangkejapon APHLC pen ajok ahokpet Autonomous State pelongvekpo lapen Karbi mate Inglong akhei atum kejok van longpo. Sixth Schedule alam kethan pen apot, alangli ahok alamsi thanlo apotsi alangli ke vanvekpo, pichunvekpo pu labangso angthek nangtheklongsi Karbi Anglong arat kedamtang MP ahut ke-ongdung a-vote pen itum aphan nangpidunsi homosti sirkep, including Dima Hasao pen ke homosti kep itum chepahai pondetlo. Laso pen ajok Autonomous State ahutur atum, anti tribal atum, Karbi atum aphan isi hatiar ason pinchongsi itum aphan Autonomous State kepelongledetji aphan aphrang pen ta atum kam klempik hangjang. Lasi ilitum pini arni an ningkan phokep, ningkan throkkep suselo itum Autonomous State kehang ilitum. Sitame pini arni anta itum longthedetlo. Ilitum phurkimo langdam pamelo pute Autonomous State kehang ke lake ningkan thomkep ra throksi kali. Itum ke ningkan phokep suselo itum kehang ta. Laso hemprek pini arni longthedetlo. Lapen non kelongji dokdok, APHLC asorkar si kevanglote Autonomous State kelongvekpo pu abangke Bongo Sena, Bihar Sena pu kechini pame. Lasi itum APHLC akemang kepatikukji aphansi pini la RSS atum jasemet inut banghini Karbi atum aphan latum use lo. Itum thekdam longlo, atumi NGO, BJP NGO atum, James Hanse lapen Peter Tisso atum. Actually, nelitum alangtum aphan thangnat lam ta nelitum chingkidun ingtungte seta alangtum rat aphan kepamanghu abang akele lithupik ason theklongsi pini nelitum press meet nang ingnanglo. Alanglitum Autonomous State kepalongji aphansi alanglitum non abangke kam keklem pusi rat athengno atum cheparjanlo. Lasi inut banghini atum manghudundet nangpo ajoinesi pini nelitum press meet nang kepha. Atumi latum Dispur along Chief Minister of Assam, mate Doctor Himanta Biswa Sarma along latum chetongdamlo. Lapen chetongdet pen latum media athengno kaningje kopilo. Non chiklo jonni ba chiklo jonthom angbong lote central government lapen state government lapen alangtum NGO atum pen Autonomous State apharman Article 244A apharman chingki kachethan pedopo pusi rat athengno thanlo lapen ning arong meme alamlo pusi alangtum kaningjelo. Lake Karbi atum aphan, Inglong akhei atum aphan, mane itum aphan itum manghuji abidi si lake keklem pusi la nelitum ke jongdakpo alangtum aphan. Athema ilitum chini halabangso a-talks along komatlo kejapon ke Karbi Anglong Chief Executive Member akehai Tuliram Ronghang. Jongsi government, central government, state government atum jongsi, Amit Shah, Home Minister atum jongsi, Prime Minister atum jongsi, Central Minister atum jongsi, la NGO a-president, a-secretary atum alam arjurong pulo tangte, Democracy ke ale avedetpo. Labang itum chinine nangji. Alanglitum alam si arju pen autonomous state nangpidetlo pulo tangte, lake India along lo pirthe tangta keplangsi aphurkimo pu lake. Sitame lake itum theklong dak alam lo. Election pen kehai atum kali pulo tangte autonomous state lake van un-e. Athe autonomous state Article 244A ke lake political a-subject lake. Lapen Article 244A autonomous state alam kapachunji ke lake assembly along. Dak Assam Assembly along atum chingki pon nangpo, lapen ke Lok Sabha along, Parliament along, haladaksi chingki chethanji, hadaksi bill kepass ke. Itum joike pen chethanji pulote, a-table ke dopik tema seta joike pen chethan tame pulote. Tangte Jem Hanse lapen Peter Tisso atum ke elected member kali, alangtum NGO atum. NGO atum. Jongsi alanglitum alam jongsi arjurong, central government arjurong, Home Minister atum ta alanglitum alam si arjurong, Prime Minister Narendra Modi ta alangli alam si arjurong pulo tangte, dak Karbi Anglong Chief Executive Member CEM ke akenang avelo. Election kethurdunji akenang avelo dak. MAC election ta akenang avelo. Lok Sabha election ta akenang avelo. Lapen ke MLA election, Legislative Assembly election, legislative election ta akenang avelo dak. Athe democracy akenang avedetpo. Jongsi Jem Hanse lapen Peter Tisso alam jongsi NGO atum aphan alam jongsi arjurong pulote, akehai Amarsing Tisso MP ta avelo avelo, akenang avelo. Laso alam abang rat atum chini peme nangji. Rat ke chini he, te inut banghini atum manghudet nangpo ajoine si labangso alam itum nangtum athengno kevang. Lasi alanglitum rat aphan lapuson kepamanghu, autonomous state amen pen tangka tiluk kachovanji abidi keklem nangne pu abangsi nelitum jongdam itum. Autonomous state amen pen Karbi atum keduk kelak arat aphan pamanghusi alangtum ahem arit kachikimji aphan matha nangne lapen political ale kacho-enji aphan matha nangne pusi nelitum ke jongdam itum, pudam itum. Akaprek thangta kali. Non alanglitum kechonpro ke MLA election ahut labangso NGO forum amen pen election chepatedunsi JI Kathar aphan mate APHLC aphan kopusi kaparem longjima, la inglong akhei aphan kopusi a-vote abang kethak longjima pu aphansi alanglitum ke bidi langno keklem lake. Thangta kali lake. Lasi Karbi Anglong arat lake chini pame nangji. Alanglitum non keklem kedam bom asai lake ahok he pusi lake itum jongdam nangji. Lapen isi alam ilitum chini, Jem Hanse lapen Peter Tisso NGO atum ke rat komane ahompurti kachonghu pen, komane asong akemang alam chonghu pen, hijack pen, alanglitum political benefit ke-enji aphansi latum ke kaiketa riro atum, alanglitum jongjong pen kamatha kemesen ke lake ave. La Bongali Bihari atum kapingkhan ateng pensi alanglitum kedamtang arni ta APHLC amen nangchonghudunlo to. APHLC ideology nangchonghudunji aphan atum bor-ilo. Labangso APHLC as amen nangchi-irdun pen alangtum aman thepipo lapen Karbi Anglong ke alangtum henlo pu rat atum patinang pu aphan alangtum klemlo seta hala ta success si detlo. BJP atumsi alangtum pingkha si labangso NGO atum pesenglo, APHLC amen nangpachonghudunsi. APHLC atum mate rat ahompurti nangchonghudunsi alangtum labangso amen irlo seta success si detlo. Latum theklong daklo. Lasi non forum pu atum amen chi-irthu nangkok. Lasi non forum nangchonghutu, forum chi-irthudet, irthudet aphi ako kopilo kachonghutu ke. Akethenei kachonghutu ke atumi itum theklong dak. Chief Minister a-page alongsi tokdak. Halatum hadak kechingki chethan abang ke 2021 Karbi Accord pusi amen dolo. Song throk atum accord kachetok alamsi hadak ke kachingki chethan dam. Lata song throk atum accord kachetok alam kachonghudun-ilo non ta. Ka-hijack dun-ilo. Labangso song throk atum accord chetok alo dak signatories atum do. Accord alam chingkiji pulote la signatories atum ke dak dunvek nangji. Seta inut ta hadak ave. Lapen itum birta kelong ateng pulote la song throk atum Guwahati an pon ma. Hala ta kachingki chethan ke piludun longledet ponpedet pusi itum birta lo. Lapen non Peter Tisso lapen James Hanse atum tam kecholong loklo la itum birta lo. Kopi pune latum angbong non. Lasonsi itum birta lo. Halabangso accord along konatne konatne modify nangji, konatne konatne kepakeng nangji alam le akaprek alam. Seta labangso accord ke song throk atum abang chepiduksi abang labangso accord chetoklo apotsi laso accord kechetok atum aphan aman apeng pivek nangji. Non ke alanglitum aphan langplot pensi labangso accord abang kachonghudun pu abang ke lake chokche. APHLC atum amen nangchonghudunlo, IWC nangchonghudunlo, success lo, puthot non atum amen kachepangthuji pu amen pen mat, non ke song throk atum kachepeduk accord nangchonghudunlo. Lasi alangtum kachonghu pen loksi kam keklemji, rat aphan kepamanghuji pu alam abang ke ington boksi melo. Lapen ilitum chini, Hemprek kepahangji aphan abatai abatai CM Tuliram Ronghang kehai monit ketoi dodo. Political ale rat aphan kemanghu aphan. Kanchas Dekom atum aphanta abatai abatai lo ketoi. Election aphrang aphrang abatai abatai lo ketoi. Pini arni an atum memorandum ke-submit ke itum aphar dingpikpo. Kopi koson angdeng ni pini arni rat chinine lo. Non ke puthot atum aphan bat desi non abang ke la forum nasi ako non ke ardi kipi ason theklonglo. Laso ardi kipi ta kaprek kali, non MLA election APHLC keperemji aphan chot. Karbi aphan keperemji aphan chot. Karbi akhei aphan keperemji aphansi labangso bidi lang keklem chot. Keklem chot lake. Lasi BJP atum lapu-an bidi langno klem nangnelo. Karbi akhei mate inglong akhei aphan kepejokvekji aphansi APHLC JI Kathar ke karjap. Lasi labangso karjap along kapatikukdetji aphan BJP along kedo a-Karbi atum mang nangnelo. Nanglitum la APHLC akemang Sixth Schedule along ateng pen kam keklemji aphan, paragraph 2 sub paragraph 7 mate dak council along keche kebe aphan, voter list amen kangthanji aphan, autonomous state kepalongji aphan APHLC atum kam keklem ke nanglitum BJP along kedo a-Karbi atum aphan pen penlo lake. Nanglitum jongsi la non JI Kathar mate APHLC a-party aphan kepatikukji akemang do pulote lake nanglitum methang aphansi lake nangtum thengtut kachibilo, nangtum kedam atovar lo. Lasi nanglitum la matha peme nangji. Political, di political, politics pu kapathe amat nangli det virdet. Politics pu kapathe amat nangli khei virdet. Politics pu kapathe amat nangtum ilitum alongle phelang virdet. Lapuson a-politics keklem nangne. Nelitum arnivang ta neli ningjelo, nangli akangtuipik angdeng politics along, political angdeng along ledun pusitame, pirthe athak along keplangnei, ador kesonei ahem le, ahem kangtui le nangli chikim pusitame, nangli khei, nangli det, nangli longri virdet te nangliphan thangnat ale ave. Neliphan thangnat ale ave. Lasi khei longri aphan kapejokji aphansi political along ke, politics along ke sungdun nangji anuttin ta. Lasi pini itum thekdunlong, la BJP atum methang ahem arit aphansi matha chot, lapen non NGO atum aphan BJP atumsi pura hatiyar ason klemsi alanglitum ta poisa hajira kachongdatdun angdengsi non dolo. Lasi nelitum manghumeme, alanglitum non chiklo jonni jonthom angbongsi la central government pen kachetok kachingkisi Hemprek kevandetji pu alam kachihok kachepaklang ke rat aphan pamanghu chot. Rat aphan pamanghu chot, kopine alamthe mesen alam pu ningje poran pamanghuji aphan, hala MLA election nanglelo pulote alangtum election kethurdunji isi kachirip damji atovar aphan chot lake. Lasi rat manghu nangne, alanglitum aphan songson ke Karbi Anglong pensi reject dam nangji. Athe lake anti tribal akamsi alangtum klemlo, anti autonomous state alam akamsi alangtum klemlo. Pini het jonglang BJP spokesperson Laiteng Lengde kachorun kam kethe. Alanglitum jongsi NGO atum aphansi alangtum chiki-i pulote, kopi athelo BJP atum non, Team Karbi Anglong atum dak council kangni nanglang ke. Akenang avelo pulote. Akenang avelo. BJP government akeseng akenang avelo. NGO si along dunlap nangpo ke ante. CEM bang hoi kangni ta akenang avelo ke. MLA bangphli bangpho dak kedo akenang avelo ke. MP ta jiren ta nangpo ke la. NGO dunjui nangpo ke. kopil rat aphan pamanghuret nangji. Labang ke sentiment thepik lake. Lasi rat aphan chongphi nangji. Lasi alanglitum lapuson non kangnibom CM anghoi mute hala Jem Hanse, Peter Tisso atum aphan pethe munak ke lake alangli methang CM ajakong chepang dolo pusi nelitum jong dam. Patumi Dispur kedam lake Forum for Hills Autonomous State Movement si kechepatirpi ponlo, lapen dak sok 21 asong do, KSA, KCS, Karbi Lammet Amei, Karbi Recho mate chetongdunlo, lasi nanglitum ladak la asong do-an kedam ke lake politics aphan lapen kadokave angton aphansi nanglitum kapinrem. Kapinrem la kadokave nelitum pinrem nelitum te. Hadak song 21 pusi amen irlo. Ta song 21 tu labangso knowledge ave. Arlo agenda kopima hala chinidunde. Just rat aphan kepamanghuji aphansi lake lapu lapu kepangrum pu aphan chot. Itum theklong dak le. Jongsi alanglitum khei aphan jongsi kajat binong pulote, Moron lapen Motok atum aphan bang methang council along ke alangtum Moron lapen Motok akhei si vote pilong chotpo pu, joklong chotpo pu labangso aron bang kapinchong ahut, bate labangso ke kacherai ahut assembly along. Kopi apotlo la non song 21 latum, song 21 do pu chini koma song le chini dale, alangtum people engsam di ke. People engsam dun di ke dak council along ta itum methang Sixth Schedule aron ateng pen paragraph 2 sub paragraph 7 aron ateng pen dak methang electoral roll selam nangpo. High Court pen kehai tang alo dolo pu alam pi apot atum ningje dolo. Akenangsot nai lake, lake itum fundamental lo lake. Itum aputa lo lake, paragraph 2 sub paragraph 7 ke lake. Aron selam vek nangpo, hem le chukim ta aron doji ke, structure doji ke. Keklem kedam ni aron do ke. La aron akethe nai le alangtum pachun thekthe le non halaso apot latum kedam lake. Thangbak be Peter Tisso lapen Jem Hanse atum lake isi hidden agenda ke lake, ene ke klangdak lo lake, open secret lo he lake. Alangtum akaprek kali lake APHLC akemang akam nangkepatikukji aphan chot lake. Lasi neli especially neli kejong nangkangtung ke lahelo, la Jem Hanse lapen Peter Tisso atum aphan. Bad baki atum mane anjong nangtung te neli chini alangtum aphan adhok neli mesen ahok lo bon pusi kemang pu pen kedun chot aphan chot. Muthe CM Tuliram Ronghang akehai ke lake ahat do binong lo, lake alangtum pen isivet akam pensi lake kedam lo. Than kali lake. Tapi chubai klangji non November December along klang, April klang. Pen rat chintai. Itum theklong kaheno dak amonit atum aphan ke longle tibu kedip-i asi sat di bason kelang kachecharplot. Checharplot latum aphan ke. Checharplot. Lasi rat chini, rat lulil alam ke. Nanglitum APHLC pen Deputy Opposition Leader lo MP Gaurav Gogoi aphan kachetong dam lake nanglitum Congress pensi alliance si nanglitum non kevangji MLA kili kepathuji ma, mate nanglitum Congress alongsi non mai jakong pidun rong pu ma pusi rat atum nanglitum aphan karju kangtung, laso aputhak kopisi paklar ingtung? Non ke dak India angkang along, India angkang along ke BJP pen akaprek a party, a political party atum an ke, lapen kemesen social organization atum an ke, lapen intellectual atum an ke, adet longri jok nangji pu atum an ke BJP ke remvek nangpo, BJP ke hotu lo pusi rat atum ningje tang nangji. Lasi BJP aphan kepiremji aphan itum chelangpet pen kam klemsi itum methang adet longri chepajok nangji pu alam si non ke India angkangpi along lapen Dakar, Assam along tame laso atomung si non nangjapo. Lapunat Congress a president lo non ke, di Rahul Gandhi akehai, Rahul Gandhi, Gaurav Gogoi akehai. Alangli president nangmandet pen Assam along isi atomon akimi nangjap ason asok thengtum theklong. BJP ke lake khei ahotur alongsi klangdak. Khei ahotur si klangdak. Lapen Assam along ta itum chelangpet pen BJP perem nangji pon-e. Komane Congress nangpihaidet nangji, komane pene independent party nangpihaidet nangji, laso alam kali. Non kevang ke BJP rem nangji. Te BJP rem nangji pulote itum chelangpet nangpo pu alam si non vangbo pusi nelitum APHLC a party pen seta party si het kachetong dam ke lake kemesen kechoklimji aphan si itum chingki chethan dam. Lapen ke nelitum Karbi Anglong a-issue Article 244A. Lapen ke koson lo kipu ho, paragraph 2 sub paragraph 7 alam. Lapen ke Karbi Anglong along dak UPSC, APSC exam ketok ding itum katikuk do language aputhak. Haihui alam si itum chingki dam. Athe alangli ke leader of, deputy leader alangli ke, alangli non parliament along si apor do alangli. Itum apharman lamthe nangpaklang dun tha pu aphansi nelitum chingki dam. Alang paklang, neli paklang din le apor si itum nangtheklongpo. Seta nelitum APHLC ahin pen ke nelitum chingki than bom bom. Akimi kopima, akechoklim kopima, itum adet longri jongsi ki chelang rapet pen pejok van un pulote isi angdeng kachingvai dokok tahai. Seta non amat ke chelangvek pen itum klem rapet pu alam thangnat avelang. Seta penang an atum abangke chelang pen do asonte pu penang an atum kaningje atum do, lapen thek reset atum ta kaningje atum do. Jongsi akenangsot do pute mo chelang pen do tahai mele. Ta lake apor si itum nangthanpo, athema halaso nelitum kachingki chethan adhok ke nangmathadun lo he. Rahul Gandhi akehai along nangchetong nangke Congress along kachepa-okdunlo pu adhok BJP atum lake fabricate kekori, lapen adhok atum ahokpet khei ke aphan kanghon atum, kachinghon atum abangke, hala ahokpet pene alliance dokok pu ma lo ho, pulo kematha atum dolo. Seta nelitum APHLC aparty ke, nelitum amei phu J I Kathar ke lake kaiketa ajat akam le klem ta, nelitum mane Central Committee a committee do lapen ke, nelitum CC a committee do, LA committee do, latum pen chingki chethan ta ajat akam angdeng nelitum keklem klem. Lasi laheihui angdeng abang itum chingvai longlelang, lasi lapu mo apor nanglelo pute lake chelang ke tahai, ba chelang ke tahai, lapen ke apor si nangthanpo seta. Pisa keme ma. BJP ke piremi han kopima, athe BJP ke lake hudur binong lake. Karbi atum hudur lo Karbi Anglong abangke. BJP ke Karbi Anglong ke inglong akhei ahudur binong lake. Lake pangthek pamelo. Lasi laso aputhak, laso aputhak, laso a-aim pen, laso a-aim and agenda ateng pen kevangthu arni, maybe partnership dokok pulo, dokok tahai ne lapen ke apor si than. MLA kilik aphan jongsi Congress pen APHLC alliance te latum aphan perem un-edetji lapusi nanglitum kamatha ma? Nelitum lapuson abangke nelitum ning kebidam ke ave. Lapuson ning kebidam ke athema last MP result ateng pulote nelitum kehaiji adim kok, ding kok ding do. Ekdom mane khatang 100% lake haivekji pu penang an ahomosti along abangke nelitum chechar dam pimelo. Itum a-vote calculation korilo lapen ke itum arong arlo itum survey chikorilo, laso ateng ke nelitum chini ateng pulote haivekji. Penang an adim hai itum angton mat haidetji pu abangke neli non lapu ne he. Seta non ateng pulote nelitum penang an adim nelitum kehai tang adim si bikok lo pusi chethek along. Congress pen seat share lo tangte nanglitum hai-etpo pusi kamatha lo ke? Congress pen seat sharing dokok pulote labangke apor si nangthanpo, athema mo chelangdet pen itum kosonji ne di, la isi atum nangkejap pensi itum pangthek unji non abangke lam nangkejap pu ne lang. Sitame nelitum pen abangke lake kehaiji abangke MLA abangke lake vangvekpo. 100% khatang lake. Lake ke chepindak pu alam ta lo, mane over confident pu lake, confident lo lake, ajat ason ta mo itum confident lo do mo dedi, keklem akam chechini ke. Lasi aphrang pen mute non ke mane keklem kedam a-position mepik nelitum aphan. Mepik laso alam ateng mas nelitum alam ateng cepat. Kepajutsi la Forum for Hills Autonomous Movement atum abangke hemprek kehang ke latum ke rat aphan kapaman huchor apotsi latum ke rat atum ke cherap chetudun nangne pusi nanglitum message kapaleji pu ma? Labangke itum ahok alam lo. La non laso Peter Tisso lapen James Hanse atum keja along ke rat atum kedun atum anta lake chepalun nangne. Chepalun nangne. Oh, NGO pen autonomous state kepalongji pu lake. Mane kosonlo pi ho. Chirumi pen ingnar ateng lang chehelo. Chirumi pen ingnar ateng lang. Lasi lake cheplang mane athe India ke democracy country, democratically si itum chesong nangji, democratically pen chesong si itum achason lo unji, lapen India government ke neta election pen kehai atum, kehai atum, elected members pensi government ke alamthe arjuji, ardi piji alam ante. Jongsi kehai tang atum aphan jongsi government ardi pipe si mane an pirong pote election kepadu ke ba election kethur ke kenang kasi ante. Hemprek kehang ke chekham khe nangne, batule hang ta chot mesen lo pusi punangji pusi ajahok atum kipu lasi latum aphan nangli pisi pupo laso along? Dei. Pirthe ke ahokpet atovar ke ison, ikrong ve. Akrong dopik. Akrong dopik seta ahokpet akrong ke ikrong ve. Lasi itum manghudun nangne. Pirthe ke akimi do, akeheno ta do. Pen akeheno atum kacheparjang ke di prekpik. Latum ade along ke lake piyo lang ason. Aning arlo ke kahenopik abikar ason. Kahenopik atum. Lasi itum chere nangji. Autonomous state amen pen rat aphan batai ko-an kachongthui nanglang. Itum thekdam longlo. ASDC pen itum kham khikhi detlo ke, pihai detlo ke ante. Pini itum mane autonomous state nangvanpilo. Congress mane itum pilo ke, ningkan 15 lo ke chari. Autonomous state amen detlo ke lata. Ante la itum nangchongthui detlo bo. Congress atum non ningkan 12 lo bo chari. Autonomous state amen state aphan pihai lo bo, BJP ante. BJP non ningkan 12 parlo. Autonomous State amen mesi latum aphan vote kipilo. Ta pini Autonomous State van thekthe si latum ke non Jemangse Peter Tisso si chiki rong NGO aphan si. Ke NGO aphan kachiki ke lake amuheng li pulo mati chirumi pen lake ingnar ateng kacheli. Lake ahok kali. Akaprek alam ke lalo non nangtum channel hoi si pulo forum atum MLA election ahut election thudun ko. Akaprek kali. J.I. Kathar akehai aphan APHLC a-vote kethakji aphan si kam klemji, seta lake klem un-e, rat lake chechardak lo. Amuheng neli pulo mati di, keheno dak atum nangtum aning ke la longle tibuk kidip-i asisa, kachethingklong, kachecharplot ason pu lake, checharplot ke atum ke. Lasi ahokpet abang latum NGO pensi, APHLC pensi, ekdom pun chardak lo pun he, penang an APHLC aphan patiku pun he. Hala success detlo, nangchonghong detlo ke. Non ta accord kachonghongdun ke la song throk na accord. Lasi la labang parnisi kedam ke la kaprek kali, song throk atum a-accord kachonghongdun. Hala dak isi hini a-package abang latum negotiation mate latum bargaining noi mene kuas kedam chot. Kaprek thangta kali. Thangta kali lake. Lasi khamkhe kali lake alangtum keklem thap pusi nelitum kebinong. Khamkhe pu kali lake. Klem thap pusi nelitum ke lake rat aphan kethan kechini binong lake. So,